Oke anak-anak, udah siap semua? Lomba duduk rapi. Lomba duduk rapi. Oke, sekarang kita bermain botak, batu, batik. Oke, sekarang coba. Kalau botak berarti dipegang apanya? Kepala. Kalau batu berarti pegang mulut. Terus kalau batik? Iya, baju, betul. Iya, nggak apa-apa ya. Sekarang coba. Ya. Botak. Konsentrasi. Botak. Batik. Batik. Batu. Ada yang batuk beneran. Ada yang batuk beneran. Lagi. Botak. Batik. Botak. Batik. Batuk. Botak. Batik.